Ami rejjo harbarire dinei ami gojelong, sene aro jeni bagi age noi jon sen kumui diye tarare janebo, sene mui ikkunu otaliye patturu turu goje jigune ecchon amar muri jeye ei Tripura rejjor ama Changmar ek ekko hire manik amattun luge jeyondoi, sigunor udije je mannama gojani olo, se gojani olar jigun nijor gorbo itto hudum eccho, tarare otaliye patturu turu amar Biju Melar organizing committee-r toppettun. Sei somare mui siddigol hojoli guri ecche sobar sobananu Sunanu Niranjan Changma, omo hodol legeye habil, he tar hiju hoda hoi hai, ecche sobabo iyot bujei dido bilini. Bekkunore juju patturu turu. Ecche Myanmar ei 50 bojoror je Biju Mela sonari je bojor utsob iyot bidi jar. Ecche mul Biju din, ei mul Biju din iyan nuo bojor oideyo mui bekkunore patturu turu ar juju janang. Ecchettun dhuri 50 bojor, 52 bojor age, 1974 sonot Biju Mela, prottom Biju Mela ei Myanmar adamot, ei holabot odokere sekke poil onusthito oye. Se pore 2 bojor election-or karone, 2 bojor ar 1 bojor election-or karone 96-ot aro ei bojor oi iya, ei lockdown-or karone Biju Mela no oi. Sene 50 bojore Biju Mela iye. Te ei Biju Mela, ei Myanmar je jagagan hoile Biju Mela oye. Asole Biju Mela do oide ghore ghore adame adame Biju oide. Mela guri honodin Biju idu Tripura. Mela guri honodin onusthan no oi. Parbotto Chottogramot Hallindi Rani somoyot sekke Hodolpuro Biju Mela odo. Sidu biyal manuj jogeda. Ei se Biju Melagan ami manye buro buriye nang hino ami anustanik bhabe jate ei Biju Melanor moddhe ekkan sringkhola thai, projur manuj ekkan jagat thubenei utsobor ekkan mejaj ele, sei sinte bhabona guri 1974 sonot je manuchchune sinta bhabona gocchon Biju Mela guribar, ei sittun dhuri anustanik bhabe Biju Mela utte. Ta noi, ei sitte 50 bojor sen olo, ei je tolure sonari utsob. Te jao, sei je 1974-ttun dhuri e jabot amar moddhe ba se akke jigun guni giyani manuj ela, jigune bibhinno somajor hamot hoinang hameyon, ei tarare Biju Mela committee, Biju Mela committee tarare man gojebar ekkan bebosta gocche. Tar moddhe 69 jonor nam iyot ghosona oye, onege hoyto ei no paron, tarar muk pattiyo hoye noi jon, Biju committee tarare gojei dibo. Hintu mul hodagan olode, ei je man gojani oye, aro beyal manuj, onek guruttopurno manuj, hoi nange manuj, ejo hoyto jeda agon ba mori geleyo, tara nangani je hono karone puri feladi. Te sette ami tara nangani puri no pari. Te ei je prokriyagan, ei je man gojanagan, ebarottun dhuri aro edokke guri solibo, sekke ami ei je jiguno nang bad oye, guruttopurno hoi nange manuj, ei se manuchchunore ami tara nanganiyo, tarareyo man gojebong. Sette je bhul oye, ami committee toppettun ekkana map sei.